Betemu kitai ba channel RTC enggau Cherita Kepulauan Borneo serta Ensera Klasik Rayat Bansa Iban. Iya, tabi menyadi kitai nyambung ke ujung ke agi au ensera empat menyadi tu enggau antu gerasi. Ah dah enda entu nyamai ga rekung tu menyadi rangkai-rangkai asai rekung. Tang meh aku enggai nyadi enda nyambung ensera tu laban ensera tu pandak aja lalu udah abis ka aku mega sehari tu menyadi nadai ngawa kena kitai ke nyelat enggau ensera ayur enggau ensera danji panggau libau sigi baka iya. Ni ke ka didinga dulu barang ku kita milih menyadi. Emm. Laban channel aku endang tibang ensera enggau cherita enggau jerita tuai mega ba menua kitai. Aram kitai nyambung ba tusun ketiga ensera empat menyadi enggau antu gerasi tu. Ba tusun kedua aku ngeleka kita ba sentang sida iya empat ke bejalai ba rumah antu gerasi ngena besai rumah nya menyadi. Tiap-tiap sukut bisi teluk-teluk kena dipeda. Nya meh maya nya sida tiga ai sida empat tu tadi bisi ninga orang munyi ke nyabak. Dia deh sida tiga lalu beratika tunga endur orang ke nyabak nya. Aka bisi orang nyabak didinga aka. Tak munyi sabak mensia. Pia ku siku nya bejaku ngagai Paka. Udah nya, mupuk sida tiga, sida empat ngagai endur ke bemunyi nya tadi dah. Ada dibuka pintu. Laban ba rumah Antu Gerasi bisi bepintu-pintu utai nya dia. Nya meh sida ti sida empat lalu tekenyit. Beratika bisi orang lelaki ke retanchang ba dalam bilik nya. Apo! Eh nama gaga kita ditu? Pia ku tudah Paka nanya bala orang ke lelaki nya. Eh kami tu ditangkap gerasi nya. Lalu kami mega nganti gintir diri empu. Gintir diri empu ke dempa gerasi nya. Pia ku siku lelaki nyaut Paka. Ninga munyi nya, nya meh amat tat nangi amat ga takut sida empat da ninga cherita ke baka nya. Reti nya tadi bedau sida empat dempa laban agi bedau ra ke lelaki. Tang meh utai ke ngasuh sida ke nyu getar-getar sida empat menyadi tu tadi. Ingat kita keterubah tama ba rumah nya sida iya makai deh. Reti nya tadi udah makai dagin mensia sida iya empat. Nadai nyangka nya ke dagin mensia kumbai te dagin jelu. Apo aka dagin mensia empa kitai pia ku tudah suri madah ngagai paka. Ih nadai nya ngawa anang nangi ke nya ga udah. Udah meh nya nadai ku enggau pia ku tudah paka. Nya alai Tudah paka lalu bejaku ngagai bala sida ke lelaki ke retanchang nya tadi. Anang irau au. Kami empat menyadi nulung kita ngelepaska kita. Pia ku tudah paka. Nya megaga amat bala orang ke lelaki nya tadi dah ninga tudah paka ke nyebut danji diri. Nya alai nyu lemai mega hari menyadi tetak kitai pandak. Sida empat tu tadi ada lalu ngaga diri empu mayuh pengawa meresi rumah antu gerasi nya bebasu ke utai semua. Laban sida empat tu tadi dah ngira diri empu enggai ninggal ke nya dulu. Enggai ninggal ke menua nya taja pen enggai munyi ke enggai menyadi tang segi enda ulih pansut. Laban rumah nya munyi ku aku ke dulu neh. Rapit amat ditambit entu gerasi. Nya meh sida empat lalu ngelakun kediri empu. Tuchum berandau enggau entu gerasi meh. Nya alai entu gerasi lalu bejaku enggau sida iya. Tuchum meh kita empat diatu au. Ila enda kita ulih tuchum nama ke udah makai kita empat. Anti aja gintir kita empat. Nganti kita empat gemu agi. Empa endar ku utai ke ditinggal ka aku. Mayuh dagin dia. Pia ko Antu Gerasi bejaku enggau sida empat. Au meh antu. Enti di ngasuh kami empat makai empa kami empat menya ngambi kami empat empat gemu. Enda kami ninggal ke endur tu dah. Pia ku Paka. Nyaut Antu Gerasi sambil ke tuchum. Tuchum nya tadi bisi penyelai nya tuchum nya. Ukai ke tuchum ke manah. Nya alai pagi siti endang baka selama. Antu Gerasi nya pansut ga iya ngiga orang ke ditangkap, ngiga mensia. Nya. Meh nya Paka lalu ngerak bala menyadi iya. Ali, angkat kitai udah mupuk antu gerasi nya. Tu peluang kitai ngelepaska bala orang ke lelaki tu diatu. Nya alai ninga tudah baka ke ngerak bala sida menyadi angkat magang sida tubuh empat. Nya baru sida iya nguji muka rantai ke kena ngunchi kaki ngunchi jari bala orang ke lelaki. Nya alai sepengudah ke telepaska nya meh semua orang ke lelaki tadi lalu mupuk ninggalka endur nya. Sida empat menyadi mega mupuk ninggal ke rumah Antu Gerasi nya deh nitih ke jalai bukai. Nya alai kenu ku cherita semulai Gerasi nya ke rumah nya mia tekenyit amat meda semua orang ke ditangkap enggau empat indu nya tadi nadai agi derumah dia. Iya ga orang ke lelaki nya enggau dua ai enggau sida empat ngeluit rumah Antu Gerasi. Deluit sida ari dinding sepiak, nya jalai sida yang mansut kediri empu. Ooh, tu tentu kereja sida empat menyadi nya, pia ku ati Antu Gerasi. Ringan amat iya. Nya meh iya lalu niki ngagai sadau. Nilik ari pelua. Haa, ulih menyadi Gerasi nya meda empat iku indu nya benung belanda ngagai adap ke atas kulu kin ke. Pia mega Antu Gerasi lalu nguji nurun ka ngagai sida empat nya. Oh belanda da Antu Gerasi laban ke besai. Sudah tidak sida empat mega baka nya belanda ninga ngeredup kaki Antu Gerasi ari belakang. Sida laju agi. Nyuka ulih tangkap tangkap antu gerasi sida iya. Nyadi tudah paka. Laban iya ke ari belakang ngelak ke bala adi ari mua. Iya tu tadi ngemai butul, butul ke bisi angin. Lebuh antu rasi nya ke semak iya. Nya meh paka lalu ngempas ke butul nya. Nya mah sida menyadi lalu terebai disepu ke angin nya ninggal ke gerasi jauh ari belakang. Nyut kenyit entu gerasi. Apo laju undal bala sida empat tu. Pia ku antu gerasi nya mia laju agi ngagai bala nembiak nya. Em sida ke empat iku. Tang meh nadai ulih peda. Udah nya gerasi nya pulai baru ga iya ngagai rumah tadi ida niki ke sadau. Nya alai sida gantu gerasi lalu meda ga. Sida empat te tadi musin ke sepiak agi jalai. Nyau gantu gerasi tadi ngagai sida baru. Iya menyuka semak gerasi nya tadi ngagai sida empat. Nya metum laban ke ngemai isi butul ke bisi api. Ya meh semak gerasi pia ku jaku. Ada lalu dep pecah ketum ka. Deka butul ke bisi api nya tadi. Peda api alu mau. Enda ga ulih antu gerasi nya nangkap sida iya tadi deh. Huh. Nya nikal baru ka antu gerasi laban ku nyenda ulih peda babas degasak ka api ke besai. Dia degrasi ke nikal lalu niki baru ke sadau. Tu nyu kedua kali niki ke sadau nya iya merening ari sadau laban ke tinggi rumah. Ooh kin tunga sedaya pia ku jaku nurun baru ke gerasi nya menyadi. Laban ke laju besai singkang nya megerasi tadi iya melama agi nyu semak. Amat te nyuka tarit iya. Buk lati. Nya meh tudah paka lalu bejaku enggau lati. Lati! Empas ke butul dek nya. Pechah ka. Pia ku jaku. Nya alai dep pechah ke butul nya menyadi. Nya meh. Tudah kaki antu gerasi ketindik ke butul pengidup enggau butul pemati. Tenyu lalu labuh dia teri tumbang laban kaki ditebak kacha nya. Nya alai gaga amat meh sida empat menyadi nya laban gerasi nya enda ulih mindah enda ulih bejalai agi. Kaki udah pedis ditebak kacha. Nya ke ngejung gerasi nya parai kenu ku jerita. Lalu semua orang ke lepas bala lelaki ke lepas nya tadi nyu betembung pejalai sida iya enggau bala sida paka menyadi. Nya gaga mega orang ke lelaki ninga tudah paka nusi antu gerasi nyudah parai. Amat udah parai. Pia ku jaku au udah parai. Anang irau ke gerasi nya agi. Nadai ngachau menua kitai agi. Pia ko jaku. Tudah paka madah enggai bala sida ke lelaki nya. Nyadi sida ke lelaki nya menyadi endang ukai orang bukai anak raja empat iku sida nya menyadi mega lelaki. Kena ngamat ke jaku paka dia deh anak raja ke empat iku nya tadi lalu ngemai sida paka menyadi mulai ke diempu baru ngagai rumah entu gerasi nya. Enda patut kita ke indu nya kita empat ulih munuh entu gerasi pia ku jaku. Enda amat udah dibunuh anang irau. Pia ku tudah paka. Ih. Enda patut. Enti kita empat amat munuh antu gerasi nya, kami sedia, kami empat tu madahka apai enggau indai kami raja menua tu ngambi kita empat nyadi ke bini. Pia ku bala anak raja nya madah ngagai paka. Nya meh paka enggau bala menyadi adu berunding. Nadai chara bukai aka. Tebai meda tubuh gerasi nya. Sida empat nya tu memaya peluang kitai ngubah pengidup. Pia ke tudah Suri bejaku enggau bala menyadi bukai bejaku enggau aka iya paka mega. Au nganti nampung ba tusun ke penudi lagi menyadi au. Ha kitai agi agi bedau tu mekang. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku menyadi. Nganti kitai betemu ba tusun ke penudi ke ke nangkan ke tu. Terima kasih.